Oke, sore ini sobat mau makan ya. Ini makannya satu ekor ikan lele. Dulu bentar. Kita muter dulu nih, ribet soalnya ngasih makannya kok dari sebelah situ. Kita akan dari sebelah sini ya. Nah, kitanya no. Opet. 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 Wah, biar kenceng banget, Cok, tarikannya. Gila. Makan dia. Makan, bak, bak, beuh, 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 beuh.